Shisin laong baladan uway unong kondok jing ruay kwayar. Upaday nagari England bot kakerteng kajong kalong usar Thomas Beecham. Ulay tu ya kajing jaya la die. Baha kaway kasengi la jah kahol jong kaway kahotel. Uyo iya kaway kaberiw kaba usngaw kumba u itu bahaya ka. Kumta ulalit ban keren ya ka. Hakata kajing ya keren usngaw tu ba u itu bah tang ba. Syam latip setia ya kakerteng jongka. Watla kata ule kumba u itu ba ya ka. Hakata kajing ya keren usngaw tu ba kadan ru ya uhen men jongka. Kumta ula kelina ka. La uhen men jongka udang trei ya kaju kakam. Ne ula trei da kawepan. Maka ru kala jawab da kabaong. Oh, he is very well and still king. Kabamut ubiang bat udang day hi usim. Kata kajing ja kala penle ran yu Thomas Beecham. Bat uang ngalale ran bat ngam kan mau bakadai kapara kajing usim. Kajing itu bakala yano la banon ra ya kajing le ran kumbala ja yu Thomas Beecham. Kabakum kene kajing ja kala ja yu we ni kisin ran jong ujisu Philip ru ula itu ya ujisu. Henry umpat itu ba ujisu udai uai bat umta ula kali ya ujisu uang. Utrai to pen ya utau ukpahangi te kabiang yangi. Ujisu haba uyo asngaw ya kata kajing kali ula jubab bat ula ong. Ngalalong slam kata-kata bat pi bat mempat la itu yang Philip. Jar ubala yo iya ula yo iya utau ukpa. Kumno ba me ong mamete to pen ya utau ukpa hangi. Philip lada ula itu bhai ujisu. Un keli kum kata kajing keli. Namar ba utip ujisu ulong ha ukpa. Ba ukpa udan ha ujisu. Kumba ujisu uang ha kedekat ke basipau jang gospel Yohanes kat saw kelenang. Memnget bangalong ukpa baruta ukpa hanga. Ujisu uang syusyu ka ei ke ba ule na keren kalong na ukpa. Kum kibanget ngidan kamban tiap bat itu ya ujisu. Ha kajing jongi kenang bagi jingi kai babakla. Kibami agini kisngi kin yo ban rong no ya kajing jong abat jong pi. Kajing long ki jong ujisu kum kajing kajing pa kapan ya kajing long ki jong upahi. Kum tangi dan kampan aingu ya oblay ba ulapan pawila de syangi leng ba ukun jong ujisu kres.